קען מען ארומרעדן אביסל הלכות יום טוב פון די אלטע רבי'ס שלחן ערוך, ס'איז דא אסאך סימנים, מ'וועט רעדן עטליכע עניינים, אנפאנגען פון די ערשטע סימן ווי די אלטע רבי גיבט ארויס די כללים, ס'הייבט זיך אן אז וועגן יום טוב זאגט די תורה כל מלאכת עבודה לא תעשו, שבת שטייט לא תעשה מלאכה, יום טוב שטייט כל מלאכת עבודה לא תעשו. וואס איז טייטש מלאכת עבודה? כל מלאכה שאינה נעשית באוכל או משקה, יעדע מלאכה וואס ווערט נישט געטון אין א מאכל אדער א משקה, דאס הייסט אויב די מלאכה ווערט געטון אין א מאכל אדער א משקה, דאס הייסט נישט מלאכת עבודה, אדער ואין במלאכה זו צורך לאכילה ושתיה, אדער אפילו עס ווערט נישט געטון אין א מאכל און משקה, אבער אויב ס'איז א צורך פאר די מאכל, דאס הייסט מכשירי אוכל נפש, למשל אז מען דארף בראטן פלייש און מען דארף נוצן א שפוד און די שפוד איז צובראכן, איז צו פארריכטן די שפוד איז א צורך אוכל נפש מען זאל קענען בראטן די פלייש, אבער די מלאכה ווערט נישט געטון אין די מאכל, ס'ווערט געטון אין די שפוד, אבער דאס רופט זיך לצורך אוכל נפש, ס'איז מכשירי אוכל נפש, איז אויב ס'איז נישט א מלאכה וואס טוט זיך אין די מאכל ומשקה, ס'איז אויך נישט. מכשירי אוכל נפש, נישט לצורך אכילה ושתיה, איז דאס מלאכת עבודה וואס די תורה אסר'ט יום טוב. אלטער רבי גיט דוגמאות, כגון שכבה את הנר או שבנה או שחפר וכל כיוצא באלו. פארלעשן א ליכט האט גארנישט צו טון מיט עסן. בויען, גראבען אין די ערד, חורש, דאס איז מלאכות וואס זענען נישט אין אוכל ומשקה און נישט לצורך אוכל ומשקה. אבער כל מלאכה הנעשית באוכל או במשקה, אויב ס'ווערט געטון אין די מאכל אדער די משקה, איז מן התורה איז די מלאכות איז מותר יום טוב. און אויף דעם איז דא אסאך דוגמאות, קצירה, דישה, עימור, זריעה, ברירה, טחינה, הרכדה, לישה, אפייה, שחיטה, בישול, בצירה, סחיטה, צידה, הוצאה מרשות לרשות, די אלע זאכן זענען פעולות וואס מען טוט אין די מאכל און אין די משקה, מען טוט דער מלאכה מיט די עסן אליין, איז כיוון שהן נעשין בגוף האוכל ומשקה, איז די מלאכות הייסן מלאכת אוכל נפש וואס די תורה איז מתיר צו טון לצורך אכילת יום טוב. ס'איז דא איינער, איין מלאכה וואס איז נישט אזוי קלאר. און דאס איז הבערה, מאכן א פייער, אנצינדן א פייער אדער ברענגען א פייער פון איין ארט אויף א צווייטע ארט, אז מען וויל קאכן דארף מען ברענגען פייער, איז דאס די מלאכה פון הבערה, איז הבערה ווערט אויך גערעכנט א מלאכה וואס ווערט געטון אין די אוכל ומשקה, כאטש אז ס'איז נישט, מען צינדט אן די האלץ מיט די פייער אדער די גאז צינדט מען אן, נישט די מאכל, מען לייגט נישט די פייער אויף די מאכל, מען לייגט די פייער אויף די האלץ אדער די גאז, און דעסטוועגן הייסט עס אז ס'ווערט געטון אין די אוכל ומשקה, פארוואס איז דאס איז די אלטע רבי'ס חידוש ווייזט אויס, ער זאגט אזוי, שהרי ענין ההבערה הוא הוצאת אש או שמרבה אש, וגוף האש זו היא המסכנת ומבשלת את האוכל, די פייער איז וואס מאכט די מאכל א געקאכטער, אן די פייער איז די מאכל רוי און מ'קען אים נישט עסן, די פייער איז משנה די מאכל אליין, ס'בייט די מאכל אליין, ס'האט א פעולה אין די מאכל אליין. ניין, איז דערפאר הייסט עס בגוף האוכל ומשקה. הבערה, וויבאלד אז וואס איז די מלאכה פון הבערה? פייער, אז דו ברענגסט פייער, דאס איז הבערה, איך האב געמאכט, איך האב געברענגט פייער, איך האב מוסיף געווען פייער, און די פייער איז א זאך וואס טוט אין די מאכל אליין. היא המסכנת ומבשלת את האוכל, דערפאר הייסט עס מלאכת אוכל נפש, נישט מכשירי אוכל נפש, הבערה הייסט אויכעט מלאכת אוכל נפש ממש. ווייל מען טוט, ווייל די פעולת, די פעולה וואס איך טו איז אין די האלץ, נישט אין די מאכל, די פעולה וואס איך טו, איך צינד אן די האלץ, איך צינד אן די גאז, איך טו נישט א פעולה אין דעם מאכל, וויבאלד אבער די מלאכה איז מאכן פייער, און די פייער בייט די מאכל און מאכט דאס א אוכל, איז דאס רעכנט זיך בגוף בכלל מלאכת אוכל נפש. דא שטייט נישט בפירוש, דאס אלטער רבי איז א חידוש וואס ער זאגט כן מוכרח לומר א גאנצע קונטרס זאכן, איך וויל נישט אריין גיין אין די פרטים. ס'איז נישטא נאך אזא סארט מלאכה. נישטא דאך נאך אזא סארט מלאכה. ניין. מבעיר, די מלאכה איז, איך האב געשאפן פייער, און כאטש אז איך איך האב נישט געלייגט די פייער אויף די מאכל אליין, אבער די פייער מאכט די מאכל, די פייער טוט אויף אין די גוף המאכל. שוין, ס'איז נישטא נאך אזא מלאכה. ניין ניין ניין, יעצט יעצט איז דא א דין, וקיבלו חכמים, די נעקסטע סעיף איז, וקיבלו חכמים שכל מלאכות אוכל נפש, מתוך שהתירה התורה לעשותן לצורך אכילת יום טוב, הותרו לגמרי אפילו שלא לצורך אכילת יום טוב, ובלבד שיהא בהן קצת צורך יום טוב, צורך הנאת הגוף. יא, איז בנוגע צו פייער, מיר רעדן וועגן פייער, איז דאס איז אין סימן תקי"א, איז שטייט דא אז מען מעג מאכן א מדורה להתחמם כנגדה ביום טוב, אויב ס'איז קאלט און מען וויל זיך אנווארעמען מעג מען מאכן א פייער כדי מען זאל זיך קענען אנווארעמען, מאכן סטיעם. פארוואס? ווייל דאס איז א צורך הנאת הגוף, מענטשן זענען קאלט און זיי ווילן ווערן ווארעם, זיי ווילן פילן, די מענטש וועט פילן בעסער, און דאס איז א צורך יום טוב, אלע האלטן אז דאס איז א צורך יום טוב, איז דאס איז נישט אוכל נפש, אבער מצד די דין פון מתוך שהותרה, הותרה נמי שלא לצורך אוכל נפש. און נאך א זאך וואס מען קען איז להחים מים לרחוץ בהם פניו ידיו ורגליו ביום טוב. צו וואשן פניו ידיו ורגליו, דאס רעכנט זיך א זאך וואס איז א צורך פאר אלעמען, איז דאס אויכעט א זאך וואס איז מותר צו טון יום טוב כאטש ס'איז נישט עסן, דאס איז מותר. רחיצת כל גופו איז א גאנצע דיסקאשען אין סימן תקי"א פאר צוויי שיטות, ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז מן התורה טאר מען נישט קאכן וואסער אויף רחיצת כל הגוף, ווייל ס'איז נישט א צורך לכל נפש, נישט יעדער איינער דארף האבן רחיצת כל הגוף יעדן טאג, און דעריבער איז דאס נישט נכלל אין די היתר, דאס איז איין שיטה, א צווייטע שיטה האלט אנדערש, ס'איז דא אסאך פרטים אין דעם, אבער נאר ארויסברענגען אז דאס איז די דין פון מתוך וואס איז דא אויף די מלאכות וואס זענען מלאכת אוכל נפש. דערנאך איז דא נאך א סארט מלאכה וואס דאס איז מכשירין, מכשירי אוכל נפש, פריער דערמאנט, אבער דער סארט מלאכה ברענגט ער די דוגמא כגון שמתקן שפוד לצלות בו, או שמבקע קורה לעצים דקים מאוד צו קענען מאכן א פייער צו קאכן, איז דא די מלאכה טוט זיך אין די האלץ, די מלאכה טוט זיך אין די שפוד, נישט אין די מאכל, איז דאס הייסט נישט מלאכת אוכל נפש, ס'הייסט מכשירי אוכל נפש, און מכשירי אוכל נפש איז די תורה מתיר אויב ס'איז אי אפשר לעשותן מערב יום טוב, נאר אויב ס'האט זיך נישט געקענט טון ערב יום טוב איז די תורה מתיר מכשירי אוכל נפש, אויב ער וואלט עס געקענט טון ערב יום טוב איז אסור לעשותן מן התורה. אבער אויב ס'איז אי אפשר לעשותן מערב יום טוב, איז די תורה מתיר ווייל שטייט לכם הוא לבדו יעשה לכם לכל צרכיכם לרבות מכשירין שאי אפשר לעשותן מערב יום טוב. יעצט אויף אזא מין זאך פון מכשירי אוכל נפש איז נישטא קיין דין פון מתוך, אזא מלאכה וואס איז נאר מכשירי אוכל נפש איז נישטא קיין דין פון מתוך, און כ'וועל געבן א דוגמא פון דעם. די מלאכה פון כיבוי, אויסלעשן א פייער. אויסלעשן א פייער איז נישט א מלאכה וואס איז טוט זיך אין די אוכל אין די מאכל ומשקה. ס'איז מעגליך אז אויסלעשן די פייער זאל זיין א צורך פאר די מאכל און די משקה. און דאס רעדט ער אין סימן תקי"ד. ער ברענגט א דוגמא ווען מען האט א שטיקל האלץ, א בקעת, א שטיקל האלץ וואס דאס איז אונטער די טאפ, און די טאפ, די מאכל גייט זיך קאכן מיט די פייער וואס איז אויף דער שטיקל האלץ, אבער איין חלק פון די האלץ איז איז פול מיט עשן, ס'גיט סמאוק, ס'גיט סמאוק, איין חלק פון די האלץ ברענט שיין, און די אנדערע חלק פון די האלץ גיט סמאוק, און די סמאוק וועט קאליע מאכן די מאכל, תתעשן הקדירה ויפסד התבשיל, איז ער דארף קאכן די. ער דארף קאכן די מאכל מיט דער האלץ, דער האלץ איז דא מיט פייער און דאס גייט קאכן די מאכל, אבער דער אנדערע חלק פון די האלץ מאכט רויעך, מאכט עשן, איז פארלעשן. גיסן וואסער אויף דער חלק פון די האלץ אז די רויך זאל זיך אויפהערן, דאס איז לצורך אוכל נפש, כדי איך זאל קענען קאכן די מאכל, אבער ס'טוט זיך נישט אין די אוכל נפש, אין די מאכל, ס'טוט זיך נישט אין די מאכל, ס'איז מכשירי אוכל נפש, איך טו א מלאכה אין די האלץ, איך פארלעש די פייער פון דער חלק פון די האלץ וואס מאכט די סמאוק, כדי איך זאל קענען קאכן, איז דאס לצורך אוכל נפש, ס'איז מכשירי אוכל נפש. און ס'איז מותר וויבאלד ס'איז לצורך אוכל נפש, און דאס איז געווען אי אפשר לעשותן מערב יום טוב ווייל ס'פאסירט אין יום טוב, איז מעג מען דאס פארלעשן, אבער דאס הייסט נישט מלאכת אוכל נפש, עס הייסט מכשירי אוכל נפש, און דעריבער איז נישטא קיין דין מתוך אויף דער סארט מלאכה. ווען ס'איז לצורך אוכל נפש מעג מען אים טון, אויב ס'איז נישט לצורך אוכל נפש איז עס אסור מן התורה, איז צו פארלעשן א ליכט ווייל מ'וויל ס'זאל ווערן פינסטער, דאס טאר מען נישט ווייל. דאס איז נישט לצורך אוכל נפש, און קיין דין פון מתוך איז נישט דא אויף די סארט מלאכה, און מתוך איז נאר ווען די מלאכה טוט זיך אין די גוף האוכל ומשקה, אדער הבערה וואס רעכנט זיך אויך אז ס'טוט זיך אין די גוף האוכל ומשקה. יא, איז אין היינטיגע טעג אויב ער האט א פייער און ס'קאכט די מאכל און ס'איז צו גרויס און ס'וועט זיך פארברענען, איז אויב ער האט נישט קיין אנדערע פייער און ער האט נישט קיין מעגליכקייט צו האבן נאך א פייער, דאס איז די איינציגע פייער וואס איז פאראן, און די איינציגע מעגליכקייט צו קאכן די מאכל איז מיט דער פייער, מעג ער דאס מאכן קלענער כדי עס זאל קענען קאכן און נישט פארברענט ווערן. ווי איז אבער אויב ער קען שאפן א צווייטע פייער, קען מאכן נאך א פייער, איז דאס א שאלה, דאס איז א שאלה אין די פוסקים, אנדערע האלטן. נאך א פייער, יא, אויב מען קען אנשטעלן א קלענערע, איך קען אנשטעלן א קלענערע פייער, דאס הייסט, הבערה איז מותר לצורך אוכל נפש, הבערה איז דאך מותר יום טוב לצורך אוכל נפש, איז אפשר איז הבערה בעסער ווי כיבוי אין דעם פאל, וויבאלד איך קען זיך אן עצה געבן אן די כיבוי, הייסט עס נישט א צורך, עס הייסט נישט א צורך. הייסט נישט א צורך. יא, איז ס'ווענדט זיך, אנדערע זאגן אז דו קענסט מאכן נאך א פייער, א קליינער, מאך א קליינער. דאס איז א שאלה, דאס שטייט נישט קלאר, דאס איז א שאלה, ס'דא פארשידענע דעות אין דעם. אבער דאס איז זיכער אז אויב האט נאר איין פייער און האט נישט קיין מעגליכקייט צו מאכן א אנדערע פייער, לאמיר זאגן די אנדערע, לאמיר זאגן אז ס'איז די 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 איינציגע מעגליכקייט צו עפענען אויף די געז איז דורך עלעקטריסיטי, מען קען עס נישט עפענען יום טוב ווייל מען טאר נישט שאפן א נייע פייער אין יום טוב, כאטש הבערה איז מותר, איז די דין איז אז יא, אין מוציאין אש, מען טאר נישט שאפן א פייער פון דאס ניי, פארוואס? מפני שהוא מוליד דבר חדש ודומה קצת למלאכה, עס איז א איסור דרבנן, עס איז א איסור דרבנן צו אנצינדן א פייער פון סקרעטש, טו סטרייק א מעטש, אדער אנצינדן א געז רעינדזש אויב ס'איז נישטא קיין פייער פון וואנעט דאס קומט, איז דאס איז אסור מדרבנן, איז אויב ס'איז דא א פיילעט אין די סטאוו טאפ א פיילעט איז די פייער קומט פון דארטן, מעג מען עס עפענען יום טוב. אבער אויב ס'איז עלעקטריק טאר מען נישט עפענען א זאך וואס איז אויף וואס איז פארמאכט. איז אויב מ'קען טאקע נישט, אויב מ'קען נישט, ס'איז עלעקטריק און מ'קען עס נישט עפענען, אויב ס'איז נישטא קיין וועג, אמאל איז דא יא דא א וועג מ'קען עס מאכן שנעל, איך ווייס נישט אויב ס'איז דא א וועג צו נישט, מ'דארף דארף אליין זען, אויב ס'איז דא א וועג צו צינדען נאך א פייער, א קליינע, איז א שאלה צו מ'מעג פארלעשן די מאכן די פייער קלענער. אויב ס'איז אבער נישט דא, למשל ס'איז עלעקטריק און מ'קען נישט, איז דאמאלס מעג מען עס מאכן קלענער, כדי עס זאל זיך נישט פארברענען. די געז רעינדזש, די געז רעינדזש, איינמאל די ס'ברענט שוין, איינמאל ס'ברענט, איז קען מען עס מאכן קלענער אדער גרעסער, און ס'וועט נישט נעמען עלעקטריסיטי. איינמאל די פייער ברענט שוין, יא. אנפאנגען דאס נעמט עלעקטריסיטי. איגנייטער, רייט דעטס רייט, יא. אבער אויב נישט איז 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 מאכן גרעסער אדער קלענער נעמט נישט קיין עלעקטריסיטי. איז מאכן גרעסער מעג מען ווייל דאס איז א הבערה, הבערה איז מותר. כיבוי איז נאר מותר ווען ס'איז אי אפשר בלאו הכי, אויב ס'איז א צורך אוכל נפש, ס'איז מכשירי אוכל נפש וואס אי אפשר מ'קען נישט אן דעם, איז דאמאלס איז אויב הבערה איז בעסער ווי כיבוי אויב מ'קען מאכן הבערה, איז דאס א שאלה. מאכן פאר יום טוב אז א מענטש האט געקענט און האט פארגעסן, דאס הייסט. דאס הייסט אויך נישט, נאר אויב געווען א אנוס, נאר אויב געווען א אנוס, פארגעסן ווייס איך נישט. מאכן א שפוד קען מען מאכן פאר יום טוב. אויב ס'האט זיך צובראכן אויף יום טוב, אויב ס'האט זיך צובראכן אויף יום טוב, יא. איז עלעקטריש זאכן מאכן העכער, מען נעמט אן אז ס'מאכט א ניו עלעקטריק, עפעס ניי אין עלעקטריק, איך בין נישט בקי אין די עלעקטריסיטי, אבער מען נעמט אן אז ביי די עלעקטריק סטאוו טאפס אדער סלאו קוקער, צו מאכן עס העכער אדער נידריגער איז נישט, נידריגער איז כיבוי אבער מאכן העכער איז נעמט א נייע כח עלעקטריק, ס'איז נישט נאר א הוספה אין די פייער, ס'נעמט א נייע כח עלעקטריק, איז עס מוליד, יא, איז עס מוליד. ווען דו האסט א עקזיסטינג פייער און דו מאכסט די פייער גרעסער איז עס נישט מוליד, אבער עלעקטריסיטי דו מאכסט עס העכער איז מען נעמט אן אז דאס הייסט מוליד. ס'דא אזא סברה, יא, ס'דא אזא סברה וואס ווילן זאגן אז ווען מ'מאכט א גאז רעינדזש, א גאז פייער קלענער, ס'איז נישט ממש מכבה, ווייל יעדע מינוט קומט אריין נאך גאז, ס'איז נישטא דא א האלץ וואס ווערט פארלאשן, די גאז וואס איז געווען איז פארברענט געווארן, דו ביסט נאר מונע אז ס'זאל נישט קומען נאך גאז. איך ווייס אז ס'דא אזא סברה, אבער איך בין נישט א בקי צו וויסן אז דאס איז אויסגעהאלטן. איט איז, איט איז, קאוז די שמן וואס העיר אלרעדי, קאוז די שמן וואס דעיר אלרעדי, די שמן וואס דעיר אלרעדי, רייט, איט וואס דעיר אלרעדי, אקעי, איטס א סברה, באט איך ווייס נישט, איך ווייס נישט אויב מ'נעמט עס אן. יא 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 אויב אויב ס'איז דא א א טשייניק א האט עלעקטריק האט וואטער טשייניק סאמאוואר אויב מ'וויל צולייגן וואסער יום טוב איז בישול איז מותר דאס וואס די וואסער וועט זיך קאכן נישט קיין פראבלעם מ'דארף נאר וויסן אז ווען מ'לייגט צו וואסער איז מען איז מען נישט גורם אז ס'זאל זיך אנפאנגען א נייער עלעקטריק כח, דעטס אלל, מ'דארף נאר וויסן ווי ס'איז געמאכט. יא, אויב ס'שאפט א נייע עלעקטריק כח, איז אויב ס'איז א טערמאסטאט, א טערמאסטאט, נא, איז נישט קיין פראבלעם, אויב ס'איז א טערמאסטאט. קאכן מעג מען, קאכן מעג מען, יא מעג מען קאכן. יא, איז אויב ס'וועט שאפן א נייע עלעקטריק כח איז א שאלה, איז א שאלה, יא. ס'דא די די נייע. ס'דא וואס יעדע צוואנציגע מינוט צינדט זיך עס אן ס'גייט ווערן, ס'האט גארנישט צו טון מיט מיט. די נייע מיט די הכשר גייט נישט אזוי, יא. ס'דא שבת מאוד, שבת מאוד, יום טוב מאוד, יא, די וואס האבן. יא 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 דאס וואס שפעטער וועט זיך עס קאכן איז נישט קיין פראבלעם, יא דאס איז פון זיך אליין, דאס איז פון זיך אליין מעג יא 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 ריכטיג ריכטיג דארפסט. אויב ס'מסתבר צו זאגן אז ווען דו גיסט אריין קאלטע וואסער וועט עס גלייך זיך אנצינדן איז לכאורה טאר מען נישט, איז לכאורה טאר מען נישט, יא, מצד מוליד אש. נאר וואס דען מ'דארף וויסן אז דאס איז נאר א איסור דרבנן, איז וויבאלד ס'איז נאר א איסור דרבנן איז עס איז עס איז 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 אמירה לעכו"ם קען זיין איז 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 מותר ווייל שבות דשבות לצורך יום טוב איז אוטומאטיקלי א שבות דשבות די די עניינים פון אנצינדען עלעקטריסיטי יום טוב איז נאר א שבות שבת קען זיין דאורייתא יום טוב איז נאר א שבות פון אין מוציאין אש איז זאגן א גוי זאל דאס טון איז אסאך גרינגער איז א שבות דשבות שבות דשבות לצורך יום טוב איז דא א היתר איז דא א היתר אויב טאקע א צורך איז א שבות דשבות פאר יום טוב לצורך יום טוב. אז וואס? אז וואס? אהא. יא, אקעי, גוט. גוט. יא, גוט. יא. יא, יא, יא. אקעי, גוט. יא, שוין, דאס דאס איז אלץ מן התורה, דאס איז אלץ מן התורה, דאס הייסט, נישט אלץ, כ'מיין, די כלל וואס מ'האט גערעדט דערוויילע, די כלל איז מן התורה. דערנאך גייט זאגט דער אלטער רבי אז. דא צוויי זאכן וואס די חכמים זענען געקומען און געמאכט הגבלות, די ערשטע זאך איז אז אפילו א מלאכת אוכל נפש וואס טוט זיך אין דעם מאכל אליין, אויב מען האט עס געקענט טון פאר יום טוב, טאר מען עס נישט טון יום טוב. דאס איז די ערשטע זאך. כל מלאכה שהיה אפשר לו לעשותה מערב יום טוב ולא יהיה בה הפסד ולא חיסרון טעם, איז אסור לעשותה ביום טוב, אלא אם כן משנה קצת בעשייתה מדרך החול. מ'דארף מאכן א שינוי. איין מינוט, איין מינוט, באלד וועט מען זען. דאס איז איין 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 זאך. אוכל נפש ממש, אוכל נפש ממש, אוכל נפש ממש, יא, אוכל נפש ממש. מותר ללוש ולאפות ולשחוט ולבשל כדרכו בחול, לפי שאם עשה אחד מאלו מערב יום טוב יש בכך הפסד או חיסרון טעם. די מציאות איז אז קאכן, באקן, און אפילו שעכטן, און אלע מלאכות וואס גייען אריין אין קאכן און באקן, דאס מעג מען טון יום טוב ווייל נעכטנס עסן איז נישט אזוי פריש ווי היינטיגע עסן. ס'איז דא איין זאך וואס איז אנדערש, די אלטער רבי ברענגט צוויי דוגמאות וואס ס'האט נישט קיין שום חילוק אויב מ'מאכט עס פאר יום טוב צו יום טוב, איינע פון זיי איז פירות יבשים, אויב מ'קאכט פירות יבשים, ס'איז נאך בעסער אויב מ'קאכט עס פריער, און די צווייטע זאך איז צו קנעטן לאקשן, צו קנעטן לאקשן, אויב דו ווילסט קנעטן און מאכן לאקשן, איז די לאקשן איז פונקט אזוי גוט, נאך בעסער אויב ס'איז אלט ווי אויב ס'איז ניי. אקעי, דאס איז צוויי זאכן וואס איז דוגמאות וואס איז נישט. פארוואס האבן די חכמים דאס געזאגט? די טעם איז כדי אז מען זאל נישט זיין פארנומען יום טוב, חכמים האבן נישט געוואלט אז וויבאלד א מענטש טאר נישט ארבעטן יום טוב וועט ער לאזן אלע זאכן וואס מען מעג טון פאר יום טוב, ונמצא יום טוב כולו הולך בעשיית אותן מלאכות ויתבטל משמחת יום טוב, יום טוב איז געגעבן געווארן פאר שמחה, און ער וועט זיין א פארנומענער מענטש יום טוב און נישט האבן קיין צייט פאר שמחת יום טוב. יעצט קומט צו גיין נאך א דין דרבנן און נאך א הגבלה וואס דאס איז גאר א שטארקע הגבלה. וואס? אויב מ'האט עס געקענט טוהן נעכטן, יא. צוויי זאכן, די צוויי זאכן. צו קאכן געטרוקענט פירות יבשים, דריי פרוטס, און צו מאכן די טייג פון לאקשן. שוין. דאס אויכעט, ווייל ס'קאסט דאך, דו דארפסט עס האלטן הייס, דו דארפסט עס האלטן הייס, ס'קאסט געלט צו האלטן דאס הייס, ס'איז א הפסד. קענסט נישט קאכן די וואסער נעכטן און ס'וועט בלייבן הייס ביז מארגן, דארפסט עס האלטן הייס און ס'קאסט געלט צו האלטן דאס הייס, ס'איז א הפסד. יא. אה, אבער וואס די צווייטע זאך? חכמים האבן געזאגט אז אסאך פון די מלאכות אוכל נפש טאר מען אינגאנצן נישט טון יום טוב, און ס'איז א גאנצע ליסט, הקצירה והדישה והאימור והזריעה וברירת מיני תבואה והטחינה של כל מינים הנטחנים בריחיים והמרקד והתלישה מהמחובר וסחיטת פירות, כל מלאכות אלו ותולדותיהם וכל דבר הנאסר בשבילם בשבת מדברי סופרים אסור גם ביום טוב אפילו על ידי שינוי, די אלע מלאכות לפועל טאר מען נישט טון, פארוואס נישט? ווייל כל מלאכות הללו דרכן להיעשות הרבה ביחד ביום אחד לצורך אכילת ימים הרבה, די אלע מלאכות בדרך כלל טוט מען אסאך אויף אמאל פאר אסאך טעג. שהרי דרך האדם לקצור כל שדהו ביחד ולבצור כל ענביו ביחד ולברור ולטחון הרבה תבואות ביחד ולדרוך ענבים וזיתים הרבה ביחד, איז די זעלבע חשש, חכמים האבן חושש געווען אויב דו וועסט עס מעגן טון יום טוב וועסטו ווערן זייער פארנומען יום טוב ולא יהיה לו פנאי להתעסק בשמחת יום טוב. וואס? נע איך מאך אויך פאר יום טוב. כ'הער וואס דו זאגסט, כ'הער וואס דו זאגסט. ניין, ניין. כ'האב נישט געקענט, איך וויל, איך וויל יעצט טרינקען א טיי, און איך וויל נעמען א לעמען און עס אריינקוועטשן אין די טיי, אויסקוועטשן אין די טיי. איך האב נישט געקענט טון עס נעכטן, איך קען עס נישט קענען טון נעכטן. איך וויל קוועטשן א לעמען אין מיין גלאז טיי. יא, איך וויל קוועטשן א לעמען אין מיין גלאז טיי, איך האב עס נישט געקענט טון נעכטן. אבער מ'טאר נישט, פארוואס? ווייל סחיטת פירות איז בדרך כלל א זאך וואס מ'טוט אסאך אויף אמאל, מ'מאכט גאר אסאך לעמען דזשוס אויף איין מאל. ס'איז נישט די דרך, ס'איז נישט די דרך אז אז מ'נעמט איין לעמען, דאס הייסט אזוי, מענטשן טוען טאקע אזוי, מ'נעמט א לעמען און מ'קוועטשט עס איין אין די טיי, אבער די עיקר ענין פון סחיטת פירות איז אסאך אויף אמאל, דערפאר האבן די חכמים גע'אסר'ט דער גאנצע מלאכה אפילו ווען דו טוסט נאר אביסל. איז פונקט ווי שבת טאר מען נישט קוועטשן א לעמען אין א גלאז טיי, איז יום טוב טאר מען אויך נישט, כאטש וואס הייסט עס איז ממש אוכל נפש, ס'איז אין די מאכל און די משקה, אבער די חכמים האבן גע'אסר'ט ווייל דאס איז אזא סארט מלאכה וואס מען טוט בדרך כלל אסאך אויף אמאל, און דעריבער האבן זיי גע'אסר'ט די גאנצע מלאכה, אלע פרטים, כל דבר הנאסר בשבילה אפילו מדברי סופרים. און איך וואלט געמעגט אסאך אויף אמאל. איך וויל מצד יום טוב וואלט מען געמעגט. מען איז נישט מחויב צו קאכן נאר אביסל, מען מעג קאכן א גאנצן טאפ. יא. איך וואלט געמעגט. איין טאפ, יא, עס איז א שאלה. אז איך דארף, אז איך וויל שניידן, איך וויל אראפ שניידן פון די בוים אפאר עפלעך, איז איז דאס וואס איך דארף אויף יום טוב וואלט איך געמעגט, אבער די גאנצע בוים מעג איך שניידן אויף יום טוב? איך דארף דאך נישט די גאנצע בוים פאר יום טוב. סיידן איך וועל זאגן איך וועל האבן אסאך אורחים, אפשר וועל איך דארפן די גאנצע בוים, אפשר יא. אויף וויפיל כדי השערה אז יא, יא, יא. מן התורה מעג מען שניידן א עפל. יא, מן התורה מעג מען שניידן א עפל יום טוב אויף צו עסן. יא, יא, ווייל ס'איז פרישער יעצט, פרישער יעצט. אפילו מדרבנן, יא, אפילו מדרבנן, אפילו מדרבנן, מן התורה אפילו, מן התורה אפילו איך וואלט געקענט נעכטן, מן התורה, מן התורה וואלט איך געקענט שניידן עפל אפילו איך וואלט עס געקענט טון נעכטן, דער כלל איז נישטא אין אוכל נפש אליין, נאר אין מכשירים איז דא דער כלל אז אויב איך קען עס טון נעכטן איז אסור מן התורה, אבער א מלאכה וואס טוט זיך אין דעם מאכל אליין איז אפילו איך וואלט עס געקענט טון נעכטן מן התורה איז מותר. חכמים האבן גע'אסר'ט, אבער אויב איך דארף האבן א עפל יעצט יום טוב און ס'איז פרישער אז איך שנייד עס יום טוב איז אפילו מדרבנן וואלט איך געמעגט, אבער לפועל האבן זיי גע'אסר'ט ווייל די דרך איז אז מ'שניידט אסאך אויף אמאל טאר מען נישט טון די אלע מלאכות. איז איינע פון די מלאכות, צוויי פון זיי זענען בורר און טוחן. איז בורר בעצם רעכנט זיך פאר א מלאכה וואס דרך איז צו טון אסאך, ער זאגט ברירת מיני תבואה שדרך לבור אותם הרבה ביחד. איז שפעטער זאגט די אלטע רבי אז כאטש אז געזאגט פריער אז בורר איז פון די מלאכות האסורות ביום טוב מדרבנן, אבער ברירת מיני קטניות לפי שאין דרך לעשותן הרבה ביחד לצורך ימים רבים. איז אויב איך וואלט איך האב עס נישט געקענט טון פאר יום טוב מעג איך עס טון יום טוב, ברירת מיני קטניות, בינס, תבואה איז די דרך צו טון אסאך אויף אמאל, אבער בינס מאכט מען נישט אסאך אויף אמאל, ווען איך וויל נוצן בינס בין איך בורר עס פון די שמוץ אביסל וויפיל איך וויל יעצט, איז ברירת מיני קטניות האט מען מתיר געווען, אין תק"י ברענגט ער דאס און ער זאגט אזוי. אז בנוגע ביום טוב האט מען מתיר געווען לצורך אכילה צו בורר זיין קטניות, ולא אמרו דהברירה היא ממלאכות האסורות ביום טוב אף לצורך אכילה, אלא בברירת תבואה שדרך לבור הרבה ביחד, אבל מיני קטניות שאין דרך לבור אותן אלא מה שצריך להם בו ביום מותר לברור כדרכו. איז די מלאכה פון ברירה האבן חכמים מתיר געווען לצורך אכילה אויף קטניות, אזעלכע זאכן וואס די דרך איז אז מען מאכט נאר אביסל בשעת מען דארף עס נוצן, און ווען ס'קומט צו דער בורר האבן חכמים מתיר געווען די מלאכה פון בורר, דערפאר דארף מען נישט. זיין זהיר אין די פרטי די פרטים פון הלכות בורר פון שבת ווען ס'קומט צו די זאכן. מען מעג נעמען די פסולת פון די אוכל, ביי די ווען מ'איז בורר קטניות מעג מען נעמען די פסולת פון די אוכל, און דער אלטער רבי זאגט די עיקר איז למעט בטורח ביום טוב, וואס איז גרינגער זאל מען טון, אויב ס'איז גרינגער ארויסנעמען די פסולת נעם ארויס די פסולת, אויב ס'איז גרינגער ארויסנעמען די אוכל נעם ארויס די אוכל. די סארט זאכן וואס די דרך איז צו מאכן אביסל בשעת איך וויל עסן, מעג מען, דאס מעג מען בורר זיין, כאטש אז די כללות המלאכה פון בורר איז אסור יום טוב. איז דא אפאר דוגמאות, אז איך וויל ארויסנעמען ביינער פון פיש, איז יום טוב מעג מען, ווייל דאס איז א זאך וואס מען טוט ווען מען עסט, מען טוט נישט הרבה ביחד, מען טוט ווען מען עסט, ארויסנעמען ביינער פון פיש, ארויסנעמען קערנדלעך פון וואטערמעלאן, אדער ארויסנעמען א שמוץ פון א מאכל. יא, ס'איז אריינגעפאלן א שמוץ אין א אוכל, קען איך ארויסנעמען די שמוץ. דאס איז אלץ זאכן וואס יום טוב מעג איך טון. אה, און מ'קען אפילו נוצן א כלי המיוחד לכך, כל זמן וואס די כלי איז נישט געמאכט געווארן צו טון הרבה פאר אסאך טעג. איז די דוגמאות וואס ער ברענגט דא איז, אז קנון ותמחוי מעג מען נוצן, אבער נפה וכברה טאר מען נישט. ווייל נפה וכברה איז די דרך צו טון אסאך אסאך אויף אמאל, איז ממילא אין פראקטיש גערעדט מיינט עס אז א פילער מעג מען נוצן, א פילער א פילער א פילער מעג מען נוצן יום טוב, ווייל עס איז נישט געמאכט געווארן צו טון אסאך זאכן אויף אמאל בדווקא, א פילער א פילער נוצט מען פאר אפאר פאטעיטאס אפאר קיוקאמבערס אפאר קעראטס וואטעווער. איז א פילער א שעלער מעג מען נוצן וואס? שבת הייסט עס א כלי המיוחד לכך, שבת הייסט א פילער א כלי המיוחד לכך. יא, מ'טאר מ'טאר בורר איז דא דריי תנאים, אוכל מתוך פסולת, ביד און מיד, לאלתר, יא, עס דארף זיין אויף יעצט, און אוכל מתוך פסולת, און ביד, מ'טאר נישט נוצן א כלי המיוחד לכך. איז דערפאר שבת טאר מען נישט נוצן א פילער, און שבת טאר מען נישט נוצן א געלעכערטע לעפל ארויסנעמען זאכן אז פון א טאפ אז נאר די אוכל זאל קומען און די וואסער זאל אראפגיין, א געלעכערטע לעפל ווייל דו נוצט א כלי צו בורר זיין, ס'איז געמאכט געווארן אז צו בורר זיין די מאכל פון די משקה, אבער יום טוב מעג מען, יום טוב מעג מען נוצן דער כלי ווייל דאס איז נישט געמאכט אויף ימים רבים, מען נוצט עס פאר דער טאפ פאר דער זאך. יא יא יום טוב דאס איז די גדר, נישט אזא זאך וואס מאכט א זאך, אבער אבער די לשון איז מכל מקום ביום טוב לצורך אכילה התירו לברור, ווי איז אנדערע זאכן, ספרים, קליידער, עסן דארטן לעפעלעך און גאפלעך און טעלערס, אנדערע זאכן איז משמע אז ס'איז נישט מותר אין יום טוב, ס'איז אזוי ווי שבת. דעמאלטס איז עס טאקע מער א פראבלעם, ווייל ס'איז נישט לצורך אכילה, פארקערט, איך וויל אוועקלייגן זאכן, איז צו עובר זיין צו איינס פון די אנדערע. ניין, ס'איז נישט, מ'זאגט נישט, אבער וויבאלד אז די כללות המלאכה פון בורר איז נישט מותר יום טוב, איז דעמאלטס איז אסור. ווייזט אויס אז ס'איז נאר דער היתר פון בורר, בעצם האט מען גע'אסר'ט בורר, יא. ולא אמרו דהברירה היא ממלאכות האסורות ביום טוב אלא בברירת תבואה, אבער ביי די זאכן נישט, אבער די לשון איז לצורך אכילה האט מען מתיר געווען, איז קען זיין ס'איז בכלל נישטא קיין היתר פאר ספרים און קליידער, די אנדערע סארט זאכן איז דארף מען זיך היטן מיט די הלכות ברירה פון שבת אויף יום טוב אויכעט, אזוי איז משמע. ווייל סחיטה איז די דרך צו טון אסאך אויף אמאל. נישט ביי קטניות, נישט ביי קטניות, נישט ביי קטניות, סחיטה אלע פירות איז די דרך איז צו סוחט זיין אסאך אויף אמאל, ס'איז דא זמנים וואס איך וויל נאר טון איינער, אבער די דרך איז צו טון אסאך אויף אמאל. יא, דאס מעג מען, דאס מעג מען, יא. הייסט נישט קיין סאך, די דרך איז צו טון וואס איך וויל נוצן יעצט, יום טוב, יום טוב קען מען נוצן א סטרעינער, יא. אה, ווען ס'קומט צו טוחן איז דאס אויכעט, טוחן איז אין תק"ד. איז טוחן אויכעט. די לשון איז געווען אז זאכן וואס די דרך איז כל מינים הנטחנים בריחיים, כל מינים הנטחנים בריחיים, דאס איז די דרך לטחון אותם הרבה ביחד. אבער ס'איז דא אנדערע סארט זאכן, ס'איז דא א מדוכה, א שטויסער, נישט א נישט א ריחיים, א מדוכה און א מורג חרוץ, דאס איז א גרעיטער, א ריבאייזן, ס'איז אנדערע כלים וואס מ'נוצט אויף צו צומאלן מאכלים, אבער דאס נוצט מען, דאס ווענדט זיך, איז ער זאגט דא אז תבלין, תבלין, ס'איז דא געוויסע ספייסעס וואס מ'מאכט נישט אסאך אויף אמאל, געוויסע תבלין, ס'האלט זיך נישט לאנג, מ'מאכט אביסל אויף אמאל, איז תבלין קען זיין א היתר צו להוליך תבלין או מדוך אצל מדוכה, או מדוכה אצל תבלין או מדוך, יא. ער ברענגט דא אז ס'איז דא א היתר אויף אויב די תבלין וועט נישט זיך נישט האלטן אזוי פריש און מ'קען עס נישט טון פאר יום טוב, עס וועט נישט האלטן אזוי פריש קען מען עס טון יום טוב. היינט דארף מען וויסן אויב היינט איז די מציאות אזוי ביי תבלין אז ס'וועט זיך נישט האלטן, אז מ'לייגט עס אין א פלעסטיק בעג קען זיין ס'האלט זיך יא היינט, מ'דארף וויסן. אבער. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, אבער ס'קומט דא צו א ריב אייזן, איז דא זאגט אלטער רבי אזוי, גבינה, קעז, מעג מען רייבן אויף א ריב אייזן, ווייל ס'איז נישט די דרך צו טון הרבה ביחד. אבער תמכא, כריין, אלטער רבי זאגט, התמכא שקורין כריין טאר מען נישט לפי שדרך לגררו הרבה ביחד לצורך ב' וג' ימים. כריין אויף א ריב אייזן, די אלטער רבי האלט מ'טאר נישט טון אויף יום טוב, ווייל ס'איז די דרך צו טון אסאך אויף אמאל, פאר ב' וג' ימים. טאר מען נישט. איווען א פסח נייט, נישט, קען מען נישט נוצן די ריב אייזן, נאו, די אלטע רבי האלדס יו נאט אלאוד טו דו איט, אדער אחרונים האלד יור אלאוד טו, באט די אלטע רבי זאגט אז מ'טאר נישט. נע, אפילו מיט א שינוי נישט, די אלטע רבי האלט אז מ'טאר אפילו נישט מיט א שינוי. אנדערע אחרונים זאגן אז יא, מיט א שינוי קען מען. די אלטע רבי האלט אז מ'טאר נישט, ווייל די דרך איז צו מגרר זיין הרבה ביחד, איז אויף אזא זאך איז אינגאנצן נישטא קיין היתר. יעצט אזוי, אבער די טחינה פון שניידן וועדזשטעבלס דק דק, שבת איז מען זהיר נישט צו שניידן וועדזשטעבלס זייער קליין ווייל ס'קען הייסן טוחן, אבער יום טוב איז דאס נישט קיין, נישטא אזא זהירות ווייל מען טוט נישט אסאך אויף אמאל, שניידן פרישע וועדזשטעבלס טוט מען נישט אסאך אויף אמאל, מען טוט נאר וויפיל מען דארף, ס'איז נישט א מין וואס מען טוט, נישט א אופן וואס מען טוט אסאך אויף אמאל, איז דאס מעג מען. שוין. וואס נאך איז וואס נאך איז מצוי? וואס נאך איז מצוי? יא. די זאכן איז נישטא קיין טוחן אין געקאכטע זאכן, גידולי קרקע, טחינה, שבת, שבת איז דא, לאו דווקא אויף קארטאפל איז דא טוחן, הא? קארטאפל? ס'קען הייסן יא. אבער לכאורה דאס איז נישט די דרך צו מאכן אסאך אויף אמאל די זאכן. שבת, אקעי, דארף מען מעיין זיין וואס שטייט אין הלכות שבת. גוט, בסדר, יא. יא. יא, נישט א ריחיים קטנים, ער זאגט דא נישט א ריחיים קטנים, נאר א מדוכה אדער א טשאפער, נישט נישט א ריחיים. יא, יא, יא. יא. יא, איז דאס איז די כלל פון די מלאכות, וואס נאך איז דא? חוץ פון דעם די אנדערע זענען כמעט אינגאנצן אסור, אלע אנדערע איז בורר איז האט געוויסע זאכן וואס מען מעג, און טחינה האט געוויסע זאכן וואס מען מעג, אבער אויסער דעם איז די אלע אנדערע מלאכות איז חוץ פון הבערה, בישול, איז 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 לפועל איז אסור, אלע אנדערע מלאכות חוץ פון הבערה און בישול איז אסור, און הוצאה, הוצאה איז מותר, הוצאה איז מותר אין יום טוב, פארשטייט זיך הוצאה איז גוף המאכל ומשקה, מען נעמט די מאכל און די משקה, דאס הייסט א מלאכת אוכל נפש, און הוצאה מתוך שהותרה לצורך איז הותרה נמי שלא לצורך, דאס שטייט אין סימן תקי"ח אז. ביי הוצאה זאגט מען מתוך, וויבאלד ס'איז מותר לצורך אוכל נפש איז מותר אפילו שלא לצורך יום טוב, שלא לצורך אוכל נפש, אבער ס'מוז זיין א צורך יום טוב קצת. און דא איז דא א חידוש, ביי הוצאה איז דא א חידוש אז אפילו מ'האט עס געקענט טון פאר יום טוב, מעג מען עס טון יום טוב. און ס'איז די זעלבע טעם פון שמחת יום טוב, דאס שטייט אין סעיף ח' אין די ערשטע סימן, אז הוצאה איז מותר אפילו מ'האט עס געקענט טון פאר יום טוב, פארוואס? כדי להרבות בשמחת יום טוב, ויוליך ויביא כל מה שירצה וישלים חפציו ולא יהיה כמו שידיו אסורות. דאס איז גאר מוסיף אין שמחת יום טוב אז ער איז נישט מוגבל, ער קען נעמען זאכן ווי ער וויל, וואס ער דארף, ער דארף נישט טראכטן איך דארף עס צוגרייטן פריער. דאס איז א זאך וואס ס'וועט נישט מאכן אז מ'זאל זיין טרוד, נעמען זאכן פון איין פלאץ צו א צווייטע, אז מ'גייט סיי ווי סיי און מ'נעמט זאכן, דאס איז נישט א טירדה, און דאס איז מוסיף אין שמחת יום טוב. ס'מוז זיין לצורך יום טוב, יא, ס'מוז זיין לצורך יום טוב, אפילו אויב ס'איז א צורך קצת. ער גיבט א משל. וועל, רייט, אנלעס איטס א, אנלעס איטס א חשש דעט יו וויל געט לאסט איף יו ליוו איט אין שול. דעט דעיר מתיר, איף דערס א חשש דעט וויל געט לאסט, איז דעט די מציאות, בדרך כלל איטס נאט די מציאות טודעי, באט דאס שטייט אז איף יו ברינג איט האום דעט כדי שלא ימנע מלהוליכם מחמת שיתיירא שלא יוכל להחזירם קאז איט מייט געט לאסט, דען די חכמים ווער מתיר טו ברינג איט האום אלסא, באט איף יו נאו איף דער איז א מצב ווער איטס סעיף אין די שול איטס נאט גאנא געט לאסט דען יו דאנט. איז נאכאמאל דאס דאס ווייסט מען לצורך יום טוב אלעס דארף זיין לצורך יום טוב מען טאר נישט טראגן זאכן שלא לצורך יום טוב ס'מוז זיין לצורך יום טוב ס'שטייט א זהירות אז מען נעמט א בעיבי קערידזש איז אסאך מאל קען ליגן אסאך זאכן אין די בעיבי קערידזש אבער לאו דווקא די אלע זאכן וואס ליגן דארטן דארף מען האבן פאר יום טוב, זאל מען זען ארויסנעמען די זאכן וואס מען דארף נישט פאר יום טוב. א רינג, א קי, א רינג פון שליסלעך איז די עיקר, די עיקר וואס מען האלט איז אז מען דארף ארויסנעמען די שליסלעך וואס מען דארף נישט יום טוב. ס'איז דא וואס ווילן זאגן א סברא אז ווען ס'האט אסאך שליסלעך איז עס שווערער צו פארלירן און ס'וועט העלפן וויסן ווי די שליסלעך זענען, אבער. די עיקר וואס איז אנגענומען איז אז מען זאל נאר נעמען די שליסלעך וואס מען דארף נוצן יום טוב. Wearing a watch איז א צורך יום טוב בפשטות. צורך יום טוב, איי וואנט טו נאו וואט טיים איט איז, איך וויל וויסן וואס די צייט איז. באופן כללי איז אנגענומען אז מען טאר, מען מעג טראגן א וואטש אויף יום טוב. נאר עס ווערט געברענגט אז דער פריערדיגער רבי האט געזאגט אז מען זאל נישט. פריערדיגע רבי שודנט וועיר א וואטש אן יום טוב יא. לכאורה יא. לכאורה יא. הא? איך ווייס נישט. אפשר, איך ווייס נישט. אפשר נישט. אפשר איז עס א זלזול פאר יום טוב. אפשר איז עס א שטיקל זלזול יום טוב. איך ווייס טאקע נישט. יא. יא. יא יא יא. ס'דא נאך א איסור דרבנן יום טוב וואס רופט זיך הכנה, אז מ'טאר נישט צוגרייטן יום טוב א זאך וואס איז לצורך חול, מן התורה אויב דו טוסט נישט קיין מלאכה איז נישטא קיין שום פראבלעם אז דו טוסט יום טוב א זאך צוגרייטן לצורך חול. לאמיר זאגן ס'איז יום טוב און מוצאי יום טוב מאך איך א פארטי, יא, דארף איך ברענגען טישן און בענקלעך, וועל איך ברענגען פון דאונסטעירס זאל איך ארויפברענגען טישן און בענקלעך און צוגרייטן, מן התורה מעג איך דאס טון, איך טו נישט קיין מלאכה, אבער די חכמים האבן גע'אסר'ט צו טון הכנה פון יום טוב לחול, און נישט נאר דאס, אפילו פון יום טוב לחבירו, אפילו פון ערשטע טאג יום טוב אויף די צווייטע טאג יום טוב, און דאס שטייט אין סימן תק"ג, סעיף ג', אפילו דבר שאין בו מלאכה כלל, כגון להדיח כלים, אויסוואשן די וואשן די דישעס וכיוצא בזה, טאר מען נישט צוגרייטן יום טוב לצורך חול אדער לצורך יום טוב שני. אויך נאך א זאך זאגט ער, מען זאל נישט ברענגען יין ביום טוב ראשון לצורך קידוש של ליל יום טוב שני. נישט גיין ברענגען וויין. מאכן א הוצאה. נישט הוצאה, נישט הוצאה, אפילו ברענגען פון אויבן ביז אונטן. זאל נישט ברענגען פון איין פלאץ צו א צווייטע פלאץ וויין לצורך קידוש פון היינט ביינאכט. אריינלייגן אין פרידזשירעיטער. נאכן יום טוב בייטאג נעמען א פרישע באטל וויין פון די באקס אריינלייגן אין פרידזשירעיטער פאר ביינאכט. סעטינג די טעיבל, יו נאט אלאוד טו סעט די טעיבל. נאט אלאוד טו סעט די טעיבל. ביפאר יום טוב. יו נאט אלאוד טו פריפעיר די ליכט, מ'טאר נישט צוגרייטן די ליכט יום טוב נאכמיטאג פאר די צווייטע נאכט. גארנישט, קיין שום זאך נישט, יא, וואס איז דאס? דאס איז א איסור פון הכנה, איסור דרבנן פון הכנה. יא, סיידן אז דו ווילסט טרינקען במשך די טאג. יא. יא. אויב ס'איז לצורך קידוש של ליל יום טוב שני טאר מען נישט ברענגען דאס, וכן לא יחפש בספר תורה ביום טוב ראשון מה שצריך לקרות ביום טוב שני, אויפמישן די ספר תורה נאכן דאווענען די ערשטע טאג, איז אויפמישן די ספר תורה פאר מארגן צו די צווייטע קריאה, טאר מען נישט. הכנה האבן די חכמים גע'אסר'ט אויכעט. א זאך וואס איז שכיח איז, אויב ס'איז דא זאכן אין די פריזער, און מ'וויל עס ארויסנעמען, מ'וויל קענען נוצן א זאך וואס איז אין די פריזער היינט ביינאכט, יום טוב ביינאכט, אויב עס ארויסנעמען פון די פריזער ביינאכט, אפשר וועט עס נישט זיין גרייט פאר די סעודה, אבער אויב איך נעם עס ארויס בייטאג, וועט עס זיין גרייט, אבער דאס איז א הכנה פאר ביינאכט. יא, לכאורה איז דא א שקלא וטריא אין די אחרונים וועגן דעם, ס'איז דא וואס זאגן אז מ'זאל נישט, ס'איז דא א סברא, ס'איז דא פוסקים וואס זאגן אז דאס איז נישט א ענין פון הכנה, הכנה מיינט אז איך וואלט עס געקענט טון, איך קען עס טון יום טוב, נאר איך וויל עס טון יעצט פאר יום טוב. אבער אויב ס'איז א זאך וואס אויב איך טו עס נישט וועל איך עס בכלל נישט קענען נוצן יום טוב, קען זיין אז מ'האט נישט גע'אסר'ט. ס'איז דא וואס זאגן אזוי, יא. יא, איז די בעסטע. לאמיר זאגן אז ניין, ניין, נאר אויב, נאר אויב איך וויל עס עסן היינט, נאר אויב איך וויל עס עסן היינט. ניין, קען איך נישט, קען איך נישט, איך קען עס נאר קאכן היינט יום טוב אויב איך וויל עס עסן אביסל פון עס היינט. נאר ווייל איך טו נישט א מלאכה, עס איז נאר הכנה, דארטן איז א מלאכה, דארטן איז א מלאכה, עס איז נאר הכנה, האבן די רבנן נישט גע'אסר'ט, ס'קען זיין די רבנן האבן נישט גע'אסר'ט, אנדערע ווילן אזוי זאגן, איך. די בעסטע זאך איז צו ארויסנעמען אלץ וואס מען דארף פאר די צווייטע נאכט פאר יום טוב, יא, פאר די צווייטע טאג קענסט ארויסנעמען די צווייטע נאכט, די צווייטע נאכט קען מען ארויסנעמען פאר מארגן פאר די צווייטע טאג, אבער פאר די צווייטע נאכט זאל מען אלץ ארויסנעמען וואס מען דארף נוצן פאר יום טוב, דאס איז די בעסטע זאך. יא. ווען ס'רעדט זיך וועגן רפואה, צו נעמען א רפואה אויף יום טוב, שבת האבן חכמים גע'אסר'ט צו נעמען א רפואה משום שחיקת סממנים, גזירה משום שחיקת סממנים. די היתר איז נאר אויב די מענטש איז חולה כל גופו, שבת, אויב א מענטש פילט אז ער גיט זיך נישט קיין עצה, ער פילט זיך נישט גוט אינגאנצן, ער דארף ליגן אין בעט, מעג ער נעמען מעדעסין שבת. אויב ס'איז דא אן אינפעקשאן, א זאך וואס איז א חשש סכנה, מעג מען נעמען מעדעסין אוודאי, אבער אויב ס'איז סתם א חולי, אבער ער איז נישט חולה כל גופו, ער גיט זיך אן עצה, ער איז בסדר נאר ער האט עפעס א קראנקהייט, איז בדרך כלל איז דא א איסור צו נעמען א רפואה שבת. יעדער איינער וואס האט א מצב זאל מברר זיין מיטן דאקטער, אפשר קען, ס'איז דא הלכות, בקיצור ס'איז דא הלכות, די שאלה איז ווי איז יום טוב? איז וואס שטייט אין שלחן ערוך אין סימן תצ"ו שטייט אזוי אין חילוק בין יום טוב ראשון ליום טוב שני באופן כללי איז נישטא קיין חילוקים נאר וואס דען ער ברענגט ס'איז דא ממש חילוקים עטליכע ממש איינע פון זיי איז לכחול את העין ס'איז א געוויסע רפואה וואס מ'לייגט א געוויסע זאך אויף די אויג לכחול את העין א געוויסע זאך לייגט מען אויף די אויג און ס'היילט אויס די אויג. דאס רופט מען קצת חולי, ער רופט עס אן קצת חולי, קצת חולי איז א נידעריגע מדריגה, עס איז א שוואכע זאך, קצת חולי, די אויג איז נישט געפערליך, ס'איז נאר וואס דען, ס'איז אביסל א חולי, און לכחול את העין איז זאגט ער אזוי, אז יום טוב ראשון מעג מען דאס נאר טון דורך א גוי, שבת אויכעט, א קצת חולי מעג מען זאגן א גוי זאל טון פאר דיר א מעשה וואס איז א רפואה. די גוי וועט עס לייגן אויף דיין אויג, דו טוסט גארנישט, די גוי וועט עס לייגן אויף די אויג, שבת ביי קצת חולי מעג מען זאגן א גוי זאל טון א איסור דרבנן פון רפואה, אבער ביום טוב שני מותר לכחול אפילו על ידי ישראל, כיוון שיש בו קצת חולי מעג מען טון רפואה. ביום טוב שני, דאס שטייט בפירוש אין שלחן ערוך אז יום טוב שני מעג מען נעמען רפואות, אויב ס'איז אפילו איז נאר א קצת חולי מעג מען נעמען א רפואות אויף יום טוב שני. יום טוב ראשון קומט אויס אז ס'איז אזוי ווי שבת. ס'איז דא פון די שפעטערדיגע פוסקים וואס זאגן אז היינטיגע צייטן אפשר איז דא א היתר פאר יום טוב ראשון אויכעט, אבער מעיקר הדין אין שלחן ערוך איז יום טוב ראשון איז אזוי ווי שבת, יום טוב שני האט מען מתיר געווען רפואה ביי אפילו ביי א קצת חולי. דאס הייסט אזוי אז צו עסן א רפואה, צו נעמען א מעדעסין, די מענטש זאל אליין עסן די מעדעסין, דאס הייסט נישט דורך א גוי, דאס טוט דאך די מענטש אליין, איז שבת איז נישטא קיין היתר. יום טוב ראשון נישטא קיין היתר אויב יום טוב ראשון איז ווי שבת, אבער יום טוב שני קען ער אפילו עסן א רפואה, ווייל עס איז אפילו על ידי ישראל מעג מען טון א שבות, א איסור דרבנן פון רפואה וואס מען טאר נישט טון שבת, איז יום טוב שני איז מותר. ס'דא נאך געוויסע זאכן אינטערעסאנט וואס וואס חכמים האבן מתיר געווען יום טוב, איינע פון זיי איז די איסור פון סותר אויף א כלי. ווען מען האט א כלי און מען וויל צוברעכן די כלי ווייל מען וויל ארויסנעמען די זאך וואס געפינט זיך אין די כלי, ס'איז דא א וויכטיגע זאך אין א כלי, מען קען עס, מען קען נישט עפענען די כלי און מען וויל עס צוברעכן עס קענען ארויסנעמען, איז דא א איסור מדרבנן פון סתירת כלים, מן התורה איז ביי כלים נישטא קיין בנין וסתירה, אבער חכמים האבן גע'אסר'ט אז ס'איז דא א דין בנין וסתירה בכלים. א כלי גרוע איז אנדערש, אבער א אמת'ע כלי, א אמת'ע כלי טאר מען נישט צוברעכן שבת. שטייט אין סימן תקי"ט אז. שאין איסור סתירה שייך בכלים אף על פי שבשבת אסור מדברי סופרים, מכל מקום ביום טוב לא החמירו כל כך, חכמים האבן מתיר געווען צו ברעכן א כלי אויף יום טוב, ס'איז נישטא קיין איסור. קוד בי, קוד בי. קוד בי, דער'ס א האול סימן אבאוט פייערוואוד ענד דיס טינגס באט איטס נאט סאו שכיח טודעי סאו. יעצט וואט אבאוט מוקצה? מוקצה איז נוהג אין יום טוב פונקט ווי שבת, נאר וואס דען לצורך אוכל נפש איז מוקצה אויכעט מותר, למשל אויב ס'איז דא א שטיין אויף א מאכל מעג מען אראפ נעמען די שטיין און עסן די מאכל, שבת טאר מען נישט, שבת טאר מען נישט אראפ נעמען א שטיין פון א מאכל, א שטיין איז מוקצה, ס'איז מוקצה מחמת גופו. איז יום טוב איז מוקצה אויכעט, אבער לצורך אוכל נפש איז מוקצה מותר יום טוב אויכעט. ליכט איז נישט מוקצה, יא, א ליכט איז נישט מוקצה. א ליכט איז מלאכתו להיתר אויף יום טוב, יא. קען מען עס אראפנעמען אויב איך דארף נוצן, אויב ס'איז לצורך אוכל נפש, א מינוט, לצורך אוכל נפש. שטיין שטייט אויף פירות, דו ווילסט וויסן אויפן טיש אויב איך דארף לייגן עסן אין די פלאץ פון די שטיין, אפשר, אפשר. תק"ט, סעיף ט"ז, מותר לטלטל מוקצה לצורך אכילה. כגון אבנים המונחים על גבי פירות מותר לטלטל אבנים כדי לאכול הפירות ביום טוב. עס דארף הייסן א צורך אכילה. אקעי. וואס הייסט אין די אכילה אליינס? ווייס איך נישט אויב ס'איז אויפן טיש. אויב ס'איז לצורך אכילה, לכאורה אויב ס'איז לצורך אכילה. נאר וואדען כלאחר יד איז דאך סתם אזוי מותר, יא סתם אזוי מותר, אבער דא צורך אכילה איז מותר אפילו בידיים, נאר וואדען. דארף וויסן אויב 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 איך דארף דא לייגן עסן, אויב איך דארף דא לייגן עסן, לצורך אכילה, איך דארף קענען עסן, איך דארף קענען עסן, אויב ס'שטערט מיר, איך קען דא נישט עסן, קען זיין. מ'קען נישט דעקן די טיש, מ'דארף לייגן א נייע טיש, מ'קען נישט עסן, מ'קען אויך אראפנעמען די טיש אויב מ'דארף. קען זיין אז דאס איז בסדר, יא. לש, האבן מיר גערעדט פריער, לש איז א מלאכה וואס איז מותר אין יום טוב, מען מעג מאכן א עיסה אויף יום טוב צו באקן ברויט ווייל ס'איז בעסער, פרישע ברויט איז בעסער ווי אלטע ברויט, איז לש איז מותר אויף יום טוב, איז די אלע מאכלים וואס מען גרייט צו פאר בעיביס און זאכן, די אלע פרטי דינים וואס מען דארף זיין זהיר אין שבת נישט צו מאכן צו דיק אדער צו מאכן א שינוי, יום טוב דארף מען נישט טון די אלע זאכן. טחינה, לש, לישה, אלע זאכן, אלע מאכלים וואס מען מאכט וואס איז לישה, איז געוויסע סאלאטן אדער פודינגס אדער בעיבי סיריעלס איז נישט קיין פראבלעם אויף יום טוב. יא, איז נאכאמאל די כלל איז אז ס'דא א היתר פון געוויסע מלאכות אויף יום טוב וואס מ'מעג טון, אבער מ'דארף וויסן אז ס'איז מוגבל, ס'איז מוגבל, נישט אלע זאכן זענען מותר, און ס'איז וויכטיג צו וויסן די כללים, איז אין הלכות יום טוב ס'איז אלץ אויסגעשריבן, מ'דארף עס נאר גוט לערנען און וויסן און זען וואס איז וואס, איז באופן כללי דאס זענען די זאכן וואס מ'דארף וויסן, כ'האב גערעדט פריער וועגן. עפענען, ווי איז ווי איז וועגן עפענען הייסע וואסער אויף יום טוב? צו מ'מעג עפענען הייסע וואסער אויף יום טוב? בכלל אויב מ'וויל נוצן הייסע וואסער אויף יום טוב, צו מ'מעג, שבת טאר מען נישט עפענען די הייסע וואסער, פארוואס טאר מען נישט עפענען די הייסע וואסער שבת? די עיקר טעם איז ווייל ווען דו עפענסט הייסע וואסער, עס נעמט ארויס וואסער פון די טאנק, און נייע קאלטע וואסער קומט אריין אין די טאנק און ס'ווערט געקאכט. דאס איז די עיקר טעם פארוואס מ'טאר נישט נוצן הייסע וואסער שבת. אויב די ס'קומט נישט אריין קיין נייע וואסער צו די טאנק, און איך וויל נאר נעמען אביסל הייסע וואסער און נוצן, שבת קען מען אויכעט, מען נוצט עס בזהירות, אבער וויבאלד ס'גייט אריין קומען נאך וואסער, איז די שאלה צו יום טוב מעג מען דאס טון, איז בישול איז דאך מותר לצורך יום טוב, יא? אבער די שאלה איז צו די ביסל וואסער וואס קומט אריין גיי איך דארפן נוצן יום טוב, אפשר נישט, אפשר דארף איך נישט האבן דער ביסל וואסער וואס קומט אריין, אפשר האב איך גענוג וואסער אין די טאנק ביז נאך יום טוב. איז דעמאלטס קען עס זיין א שאלה, ווען איך דארף האבן די גאנצע וואסער אין די טאנק איז זיכער מותר ווייל עס איז לצורך יום טוב, אבער אויב איך דארף נישט די גאנצע וואסער פון די טאנק. יא. וועט אריינקומען נאך, און יענע דארף איך נישט, יא. איז דאס איז די שאלה, דערפאר איז עס א שאלה. יא, דערפאר, דערפאר איז דאס א שאלה, סאו די קוועשאן איז, אבער אפשר איז עס נאך דאך מותר, פארוואס? ווייל איך קען נישט נוצן די הייסע וואסער סיידן אז איך וועל עפענען די סינק, איז די די וואסער וואס קאכט זיך איז כדי איך זאל, איך קען נישט טון אנדערש, כדי איך זאל נוצן די וואסער, כאילו ס'איז א פסיק רישא כאילו, יא ס'איז א פסיק רישא, איך דארף, איך זוך נישט צו קאכן יענע וואסער, אבער איטס אינעוויטעבל, איטס אינעוויטעבל, אבער לפועל. ס'איז א צורך פאר מיר ווייל איך דארף יעצט האבן הייסע וואסער. איז אנגענומען אז מען נוצט, יא, איז אנגענומען אז מען קען נוצן. ניתאי גבריאל זאגט אז מען קען עפענען א סינק אויף שבת, אויף יום טוב, אויף יום טוב, אויף יום טוב קען מען עפענען הייסע וואסער. איך האב געהערט, איך האב געהערט. לצורך יום טוב, מען רעדט דאך לצורך יום טוב. איטס הבערה און בישול, וואט איז איט, הבערה, בישול, הבערה בישול לצורך יום טוב, יא, לצורך יום טוב, וואשינג דישעס, וואשינג יור הענדס, וואשינג וואטעווער איט איז. ס'איז געז אבער ס'איז גענייטע פלעים נאכאמאל יעדעס מאל ווען ס'קומט אריין נייע וואסער ווערט די פלעים צינדט זיך אן. יא, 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 נישט אביסל, נישט אביסל, יא. יא, ס'נעמט א לאנגע צייט לכאורה. יא, טענקלעס איז א אנדערע זאך, דאס דאס יעדע מאל מ'צינדט עס אן, מ'צינדט אן גייט צינדט זיך אן א פייער, דאן דאס טאר מען נישט, דאס טאר מען נישט. איך האב געהערט אז עפענען א סינק פון א נארמאלע בוילער אויף שבת אויף יום טוב, די וואס טוען עס האבן אויף וואס זיך צו פארלאזן, און די וואס זענען מהדר נישט צו האבן זיך אויך וואס צו פארלאזן. ס'ווענדט זיך יא וואס מ'איז געוואוינט איז בסדר. וואס? דאס הייסט? דאס איז די דאס איז די טעם, דאס איז די חשש, נישט דא נאך א טעם, נאר וואדען, ס'קען הייסן אז דאס איז אלץ נכלל אין מיין, אבער איך, ס'איז לצורך יום טוב, איך קען דאך נישט נעמען די וואסער אן דעם, עס הייסט עס לצורך יום טוב. יא. אלמאסט פינישט, יום טוב בכלל איז דא תקכ"ט שטייט אז ס'איז א מצוה פון כבוד יום טוב, איזהו כבוד, ווי איז מען מכבד די יום טוב, זה שאמרו חכמים שמצוה על האדם לגלח בערב יום טוב כדי שלא יכנס לרגל כשהוא מנוול, דאס איז די ערשטע זאך וואס שטייט אז א מצוה צו מכבד זיין יום טוב זיך אפשערן פאר יום טוב. יא, מיר ווייסן דאך אז אין ליובאוויטש איז מען מדייק אז נישט זיך נישט צו שערן ביז ערב שבועות ממש, אבער דאס הייבט זיך אן שוין פון מוצאי שבת, בדרך כלל שערט מען זיך נישט מוצאי שבת, ווייל וואס פאר א כבוד שבת איז דאס, דו שערסט זיך שוין, שער זיך פאר שבת, וואס שערסטו זיך מוצאי שבת, אבער דא וואס מען קען זיך נישט שערן ערב שבת ווייל עס איז נאך ספירה,. ס'איז נאך נישט ערב שבועות, איז אויב עמיצער ווייסט אז ס'איז אים שווער זיך צו שערן זונטאג קען ער שוין זיך שערן מוצאי שבת אויכעט. ס'איז א מצוה פון כבוד יום טוב, ס'איז א מצוה לכבוד יום טוב זיך צו שערן ערב יום טוב. נאך איז א מצוה פון שמחה, אלע ווייסן, שמחה איז דא א מצוה פון שמחה יום טוב, ושמחת בחגך, מצוה מן התורה, וואס דאס איז נאר אויף פסח, שבועות און סוכות. די געציילטע טעג אין די יאר איז דא א מצוה פון שמחה. אין שבועות איז דא הלכות שבועות און סדר תפילת חג השבועות, נאר איין פרט וויל איך נאר זאגן, אז דער אלטער רבי ברענגט פארשידענע מנהגים וואס מענטשן פירן זיך אין שבועות, נוהגין לקרות מגילת רות בשבועות, נוהגין לשטוח עשבים בבית הכנסת ובבתים בשבועות זכר לשמחת מתן תורה, נוהגין להעמיד אילנות בבית הכנסת ובבתים כדי להזכיר שבעצרת נידונין על פירות האילן ויתפללו עליהם, און נאכדעם קומט נוהגין בכל המקומות לאכול מאכלי חלב ביום א' של שבועות. דער מנהג איז בכל המקומות, אלע האבן דער מנהג, אזוי שטייט דא, נוהגין בכל המקומות לאכול מאכלי חלב ביום א' של שבועות. ווען איז די מנהג וואס אלע האבן? ביום א' של שבועות. נישט ביינאכט און נישט די צווייטע טאג, ביום א' של שבועות איז די מנהג וואס אלע אידן האבן אז מען עסט מאכלי חלב. ומנהג אבותינו תורה היא כי הרבה טעמים נאמרו עליו, ולפי שמצוה לאכול בשר בכל יום טוב, לפיכך צריכין ליזהר שלא יבואו לידי איסור בשר בחלב, ויעשו ככתוב ביורה דעה סימן פ"ח ופ"ט. ס'הייסט מען דארף דאך עסן פלייש יום טוב, איז מען עסט מילכיגס און מען עסט פליישיגס אבער אין א אופן אז מען מעג, פריער עסט מען די מילכיגס נאכדעם מאכט מען א הפסק און נאכדעם עסט מען פליישיגס. דאס איז וואס איז אנגענומען בכל המקומות, און נאך איז דא הוספות וואס איז בכל מקום ומקום לפי מנהגם. איז דא הוספות. יא, זאל זיין קבלת התורה בשמחה ובפנימיות. איך געדענק, איך געדענק טאקע אין שבועות תשמ"ה, אינטערעסאנט, איך בין איך בין א יונגער בחור, איך בין געווען ביי די רבי'ס פארברענגען, און דער רבי האט גערעדט אין די ערשטע שיחה אז ס'איז דא א מצוה פון ושמחת בחגך, ער האט גערעדט באריכות וועגן שמחה און ששון און די חילוק, ער האט גערעדט אסאך וועגן שמחה. נאך האט ער געזאגט אז מען מיינט בפועל ממש, ס'איז געבליבן עטליכע שעה צו די יום טוב און מען דארף זיין פרייליך, מען מיינט בפועל ממש אלע זאלן זיין פרייליך, מען זאל אריינכאפן, און מען האט געזונגען נאכדעם ושמחת בחגך פאר א לאנגע צייט לפי ערך, און די רבי האט מעודד געווען נאך און נאך און נאך און נאך און נאך און נאך, און ס'האט געפילט ווי עס נעמט נישט קיין סוף, אז די שמחה זאל זיין ווי עס דארף צו זיין, מען זאל וויסן אז ס'איז יום טוב, מען דארף זיין פרייליך. ושמחת בחגך, יא, זאל זיין טאקע באמת פרייליך פאר אלע אידן, דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין פרייליך פאר אלע אידן בכל מקומות מושבותיהם, און ביז די שמחה העיקרית אז מ'זאל גיין טאנצן לקבל פני משיח צדקינו בקרוב ממש.